Halo guys, hari ini kita bermain lagi yuk dengan ayam rainbow. Tuh lihat, ayamnya kecil-kecil sekali ya, lucu banget. Ada warna ungu, biru, hijau, dan masih banyak warna yang lain. Jangan lupa nonton sampai akhir ya guys. Kami sulap yuk, 1, 2, 3. Wow, banyak sekali ayamnya guys. Thank you guys udah nonton sampai akhir. Jangan lupa like, comment, dan subscribe ya. See you.